Bienvenidos y bienvenidas aquí al Spike Vinasa. Vamos a continuar con los vídeos bebidas saludables, remedios caseros. Y hay uno que me encanta. No sabía hasta el momento que necesitaba que existe. Yo trabajaba mucho hace unos años en un centro aquí cerca como cocinero para grupos que querían cocina japonesa, cocina macrobiótica, ¿vale? Macrobiótica viene de Japón, pero no es, bueno, conocido así como cocina japonesa. Pero sí, entonces yo tenía bastante estrés en este momento con más cosas y notaba aquí, acá donde tenemos el plexo solar, si la tocabas me hacía mucho dolor, ¿vale? Y yo estuve el cocinero para un grupo macrobiótica de Holanda. Ya un gran maestro en Holanda, bueno, Bélgica, Holanda, si decimos, hace un poquito los dos países, Rick Vermuyten. Y él me ha dicho, Matías, tú si tienes este problema, te preparas una bebida con kuzu, zumo de manzana, jengibre y canela. Y yo, bueno, en este momento yo estuve recién salido de una escuela macrobiótica más young en Francia y me ha abrido un poquito más por unos remedios más yin. Y digo, bueno, voy a probar. A veces necesitas más yin que yang, pero jamás en el extremo. Esto es el punto macrobiótica. Quedamos con las cosas moderadas, ¿vale? Entonces, aquí tengo el zumo de manzana y ¿qué necesitamos hacer? De diluir el kuzu en el zumo y no tanta cantidad, que no queremos la densidad como el kuzu con jengibre, salsa de soja y umeboshi que hemos hecho en otro vídeo, ¿vale? Esto aquí pones en un recipiente y si quieres que tiene más efecto curativo, es bien de tener una olla esmaltada, ¿vale? Que no toca metal. El kuzu va adentro y necesitamos una espátula de madera, ¿vale? Ahora vamos a remover bien, que se diluye el kuzu en el zumo. Vas a notar que el zumo está un poquito más como si hay leche, más turbia, ¿no? Y la calentamos. Esto casi es el mismo como si haces un kuzu con agua. Aquí tenemos el zumo como un punto más yin. Yin relaja. Si hay una cosa que está así bien concentrada, que duele, está bien de tener un poquito de la relajación, que tenía aquí, ¿vale? De los nervios. No he dicho la causa de los nervios, todavía. Ahora estoy mucho mejor. Hay otra cosa que puedes hacer si tienes aquí este dolor, que puedes calentar sal gruesa, simplemente calentar en una olla, en un sartén inoxidable, después pones en una bolsa de algodón, las cierras y ¡boom! Pero vigila, es muy caliente esto, ¿eh? Pero ayuda también, ¿eh? También he probado esto para... ¿eh? Esto de la bolsa de sal también ayuda a mujeres que tienen problemas con dolores de regla, ¿vale? O gente que tiene diarrea, dolor de diarrea también. La sal calienta, es una onda de calor que va muy a profundo, ¿vale? Si estoy con esta receta aquí de un remedio casero, y hay un vídeo que he hecho con kuzu, zumo puedes hacer con zumo de manzana o zumo de uva, y ciruelas deshidratadas. Voy a poner el enlace allá en la descripción del vídeo. Miráis, ¿vale? Es un postre muy, muy, muy bueno.
Cuesta un poquito más, evidentemente, de calentar esto, que si tienes un poquito de agua. Pero voy a bajar el fuego, si no me queme. Y después vamos a poner simplemente el jengibre rallada. Rallas un poquito de jengibre. No mucho, porque te vas a ver, sale mucho líquido de un poquito de jengibre. No hace falta exagerar. El jengibre relaja. Por esto, ojo, la gente que ya están relajados y beben cada mañana té con jengibre, puede ser que al final se encuentran fríos, ¿vale? No es que calienta jengibre. Jengibre que hace es que el calor que tienes adentro va afuera, ¿vale? Por esto se come mucho en países calientes. Es para sacar calor, no para crear adentro. A ver, aquí ponemos en un colador, sí, es de metal, pero en este caso me va bien. Y exprimimos, mira cuánto hay. Y me encanta el olor, ¿eh? Está bueno. Vigila, ¿qué pasa aquí? ¿Qué va a pasar? Primero se va a hacer más duro abajo. Se puede quemar incluso, sí. Pero necesitas hacer mucha tontería. La ligas encima del fuego. No va a ser tan densa, ya he dicho. Pones la canela. Y después, cuando empieza aquí a hacer un poquito de blub blub, que empieza a hervir, ya estará. Esto bebes caliente para tener mejor efecto, ¿vale? No es como una bebida fría. De todas maneras, todo que es frío, beber frío no es bien para el sistema interno, ¿eh? Mejor de trabajar con bebidas calientes. Y aquí la tenemos. Hoy voy a utilizar con esta mano y hace un buen olor, ¿eh? Voilà. Y ahora lo puedo probar. Aquí estoy haciendo un vídeo. No es que me falta, ¿eh? Estoy bien relajado. He encontrado mejor mi balanza de tiempo libre con el trabajo. Life-Work Balance, como es esto, ¿no? Ok, esto es caliente, ojo. El punto un poquito fresco, ácido del jengibre, el zumo de manzana, la canela, son bebidas ricas, es casi como un vino, encuentras diferentes notaciones de sabores, es muy bueno. Pero como todo, no exageráis, esto no es para beber en litros o durante el resto de tu vida. Esto haces cuando notas que es necesario, ¿vale? No es... todo que es bueno, la cantidad mata, ¿eh? La cantidad mata la calidad. No dices es bueno, voy a coger mucho más, no, hay un punto que se gira la cosa. Muy bueno. Bien, voy a beber poco a poco, ¿vale? Muchas gracias a todos que han visto este vídeo y nos vemos aquí pronto. Y ya sabéis, ¿no? Inscribir, activar la campanilla, dejar un comentario, todo esto me ayuda que estos vídeos puedan llegar a más gente. Después de 2 años hacer nada, el algoritmo de YouTube te machaca, ¿vale? Y yo sé que hay mucha gente que estas bebidas y todo esto de la macrobiótica pueden ayudar mucho. Entonces, compartir la información, por favor, ¿vale? No es que yo gano mucho dinero con esto, es más para que haya más gente que pueda aprovechar, ¿vale? Muchas gracias. Chao.